Si Lolo Tibo daa po, nagsakay sa jeep. Ayan, nagsakay sa jeep si Lolo Tibo. Dai pa daa kaito uso an libreng sakay, dai pa daa kaito uso an kunya. Basta nagsakay daa siya sa jeep. Garo, barato pa gayod ang plete kadto, mga 3 pesos gayod siring ka. Hali digdi sa Naga, pasiring siya sa Iriga, nagsakay si Lolo Tibo nin jeep. Ngunyan, baga anong swerte daw ni Lolo Tibo, ta may kataed daa siyang babae. Ano? No, no. May kataed daa si Lolo Tibo. Babae, mga tugang. May karakarga daa ang aki, nagpapasuso daa sa aki. Garo ngaya aram ko na, DJ Makisig, ang iso. Magdangog kamo, dai pa nindo aram ni. Dai pa nindo aram ni. Ngunyan, so aki daa kaitong babae, mga tugang, habo daa magsuso, sige daa ang pastidyo. Sige daa ang kunyan. Ano? So aki daa kan babae, mga tugang, tirig-tirig na daa, garo na daa ang trumpo. Ngunyan, tuminaram daa so babae, mga tugang. Sabi daa kaso ina, "Kung dai ka ngaya magsuso, ipasuso ko ngaya sa kataed ko ngayon eh." Ano, Nonoy, ha? Dai ka masuso? Kung dai mo talaga ini, itao ko nini sa kataed ko ini, ha? Si Lolo Tibo daa, mga pangga, nagtaraas daa so kiray, ano? Nagkiling daa ni, nag-slow lingon, ano? Luway-luway daa siya nagkiling. Tut, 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 tut. Okay. Sa isip-isip ni Lolo Tibo, ano daw ngaya kung tutuhanon ko ini? Ngunyan, sa sobrang libang gayod ni Lolo Tibo duman sa mag-ina na kataed diyan na nagpapasuso, papairiga daa siya, mga pangga, nakaabot na daa sindang Legazpi. Harani na daa ang Legazpi. So, nasakayan ninda. Dai pa daa nagbababa si Lolo Tibo. Ta, kumusta kang, dai ko aram kung anong pighalat. Dai ko aram. Tumaram na daa si Lolo Tibo, mga pangga, duman sa nasakayan niyang jeep. Sabi niya, "Manay." No, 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 no. "Kisay mo po talaga kaya itatao yan ipapasuso mo ta lagpas na ako." So, bago pa ko din kakahalat matang layo, no? Surobrado na an ano ko, hanggang Iriga man sana ako, makakaabot na akong Legazpi. Ngunyan, dikit pa daang masampaling si Lolo Tibo kaso kataed niya. Gurang ka na, ang kabastusan mo, yaon pa an saimong kapilyo, ha? Ngunyan, so driver daa kan jeep, mga pangga, nag-anunsyo. Nag-anunsyo daa so driver kan jeep. Sabi, No, no, no. Kun baga, kun subago, medyo pigbubunas-bunas si Lolo Tibo. Ngunyan daa, sa mga oras daa ini, medyo harani na daa sa Legazpi so jeep. Medyo pigmamalas-malas. Umanunsyo na so driver kan jeep, mga pangga. Sabi kan driver kan jeep, "Oh, mga pasahero, magdarangog po kamo, nawaraan po kita nin preno." Pag minamalas man talaga si Lolo Tibo. Tumaram man daa si Lolo Tibo. Sabi daa ni Lolo Tibo, "Ay, Manoy! Dai kita kayan, ha? Dawa magkarapkapan kita digdi, mayo sako ang prenong an." Nawaraan daa kaya ining preno eh. Si Lolo Tibo, o dyan, safe distance si Lolo Tibo. "Dawa magkarapkapan kita digdi, sir. Mayo sakuya ang preno nga, ang mga nawawaraan, nawawaraan na." "Dawa magkabaranggayan kita digdi, dawa magkarapkapan, mayo sako ang preno." Sumayaw.